Azul fellawen les supporters n JSK anda ma tellam. Di la vidéo-agi ad nwali Mellal Cidina un président. Fiḥel ma nenna-d isem-is tessnem-t akk. Ad nruḥ ad nwali la vidéo-agi umbeɛd ad nuɣal. كوني pour l'instant مازال كي كان يبدا ال 15 كي كان يبدا الميركاتو كنا قرانا نخدم سلا عقل comme d'habitude dans la discrétion. دوك الميركاتو كي كانوا كان les journalistes كان يتغاولنا الميركاتو كنا ساعة une politique de jeunes. كنا قرانا نخدم سلا عقل كنا نتابع les équipes نظن وكذا يخدم لنا la surenchère، يخدم la surenchère parce que la JSK elle a tracé une feuille de route, donc nous on va la respecter jusqu'à la fin de saison. Je pense que la JSK il est sur des bons rails. La JSK il est maintenant sur le podium. إن شاء الله, d'ici la fin de l'année, on a notre mot à dire. ويتفرع العقل la JSK يخدم نسماون ماشي le contraire. نكوني نند نومن الخدمه نومن ذا المزينه كي قلنا تبع la JSK. Pour l'instant, pour un seul joueur, عندنا ولا هذا joueur il est discipliné, il a les qualités techniques. L'entraîneur il est en train de l'essayer. Bien sûr que nous on attend beaucoup de lui. À l'avenir, إن شاء الله, نولي هذا شو le rendement du joueur قدام. Je pense il y a une confiance entre les sponsors et la JSK. Dans la JSK, il est en train de donner un exemple à l'échelle nationale dans tous les domaines sportifs, la discipline, la rigueur. Je pense que la JSK, on va leur donner des leçons. Et que les clubs algériens, la violence, les coulisses, نكوني ناد نشتاقي هذه سواكس نشتاقي نكوني la direction تبع la JSK نفد مليح مليح ديال le retour on va dénoncer le mal du football algérien. كيني je suis optimiste parce que ذا الحقيو زابلك ساعة الحق ساعة tout un dossier parce que كيني ماشي ذا مسلايا كيني مسلايا on a fait les écrits كيما نساقيس les écrits ديال الحق ينو. C'est un mal, oui, voilà, c'est ça, c'est un mal. Et encore les gens du passé وكذا غازان le football algérien à l'image d'un DG d'un club algérois, il ne mérite pas même pas d'être à la tête de ce club là. Le mal du football algérien dans le passé et il est le mal à l'avenir. Donc nous on va dénoncer parce que le monsieur il vit que dans les coulisses, dans les magouilles. إن شاء الله, bientôt on va le dénoncer. On va le dénoncer. Peut-être oui, chaque équipe, chaque club a sa politique. Je pense que maintenant, c'est pas de recruter pour donner un plus ou pour lancer les jeunes. Je pense que c'est pour gagner de l'argent de part et l'autre. Parce que je pense qu'il a peur de la JSK, le retour de la JSK. La JSK avec ces jeunes joueurs talentueux, avec des joueurs qui touchent 100 000 dinars à 400 000 dinars. Et nous sommes en train de réaliser un très bon résultat par rapport voilà, aux joueurs qui, là, la JSK donne un joueur de 400 000 ou 500 000 dinars. Lui, il est en train de tripler les salaires. C'est pas, comment dirais-je, c'est pas, voilà, c'est pas correct et encore, c'est pas. Elle voulait seulement nous casser indirectement, qu'on ne rentre pas dans le conflit de ce club-là et la JSK. Comme d'habitude, les objets. نتمنى تعجبكم la vidéo. À la prochaine vidéo ان شاء الله.